Tij laug hlob, kuv saib lub zos no mas ntxim yuav muaj mov thiab yog neeg muaj nyiaj, ntshe wb yuav tau mus lawv tom lawv tsev tod, wb mus yos khuj kom lawv muab mov, wb nqa mus rau ntshe loj peb noj pob. Ua li los mas me kwv, zoo li tsam no los tshaib plab kawg nkaus li lawm thiab, mus wb mus tsuag tsuag, mus khoo kiag pom tus twg ces kom muab mov noj xwb, yog tsis muab ces wb tua kiag xwb ntag. Tsuag tsuag wb mus tam sim no, tshaib plab dhau, ntshe wb tus yawg loj los ntshe yuav tos tos wb lawm thiab. Tij laug, twb muaj ib tug hluas nkauj los yog lawv poj niam twb zaum tom qhov rooj tod ne. Wb cia li mus khoo kiag tus ntawd kom muab mov xwb ntag, yog tsis muab ces wb muab nws hlais caj pas kiag xwb. Ua li os me kwv, kav tsij mus ceev nrooj tam sim no xwb ntag. Koj na, mus lawm hauv tsev mus nqa ib qho mov tuaj rau wb tam sim no, tsuag tsuag. Tsuag tsuag mas ua li cas tseem tsis teb li thiab, tseem zaum tib pob thiab xwb ne. Tij laug, ua li cas kuv ua heev tag npaum li no los nws zaum tib pob xwb as? Yog poj ruam xwb los yog ua cas zoo nkauj tag npaum li no ho tsis txawj hais lus ne tij laug ne? Ntshe wb khoo ncaj cov niag poj ruam lawm xwb os. Ob tug hluas, yog neb ua li cas rau kuv tus me ntxhais? Neb ob tug ntawm neb yog leej twg? Neb kav tsij tsum kiag. Koj yog nws txiv los? Yog koj yog nws txiv ces koj cia li mus nqa koj ib teg mov tuaj rau wb tam sim no. Yog koj tsis mus nqa ces koj tus ntxhais kawg tuag. Koj hnov lawm los? Ob tug hluas, ua siab txias txias os. Yog neb xav tau mov xwb, cia kuv mam li mus nrau ob teg mov nqa tuaj rau neb os. Kav tsij tsuag tsuag mus nqa tuaj rau wb tam sim no. Koj tus me ntxhais txoj me sia thiaj li yuav tsis tu. Ob yawg hluas, neb ua siab txias txias nyob ntawm neb, neb tsis txhob ua phem rau kuv tus me ntxhais, kuv mam li mus nrau ob teg mov nqa tuaj rau neb tam sim no. Zaum no ces yuav tau mov noj lawm tiag lauj. Plab yuav tsis tshaib lawm os me kwv. Yog lawm tij laug, tsam no los txog caij yuav noj lawm ces yeej yuav muaj noj xwb los mas. Ntsej muag laus, ua li cas koj yuav mus ntev dua li no? Rau siab nqa mov tuaj, koj tsis rau siab wb muab koj tus me ntxhais hlais caj dab nraum no lawm lauj. Neb ob tug nyuag dev dag no, neb xav noj mov ces noj, kuv nqa tau tuaj lawm. Nws nqa phom tuaj lawm tij laug hlob, khiav. Txhob maj khiav ceev dhau mas ntshe phom pob tw, phom pob tw mas nto do laj ob tug nyuag luaj cas ntawd ntag. Txoj kev los huab noj huab haus no, xav hais tias ntshe yuav tau noj zoo yooj yim no. Yog ntsib kuv tus nyuag Tooj Xob no lawm mas yeej tsis yog dog dig kiag li, yuav tau noj tsis yog yooj yim nawb. Me ntxhais, tsis txhob nyob nraum tej zoov no lawm, muaj cov nyuag neeg phem huab noj huab haus no coob coob li, kav tsij los mus nyob lawm hauv tsev os. Ua, cov ob tug neeg phem no yuav phem ua luaj, yog kuv txiv tsis nyob ces ntshe kuv twb raug tua lawm os. Xib fwb, sov sov heev li thiab ces wb da dej ntawm tus dej no tso. wb mam li mus. Qhov no rau tom zos twb tsis deb lawm thiab, peb zos nyob rau sab nyuag tod lawm thiab xwb ces wb da dej qhov no tso, wb mam li mus dua. Aw, ua li os me tub, yog nej zos twb nyob tsis deb tom qhov nyuag tod lawm ces da los kav tsij da mas, da dej tag wb mam li mus os. Yog leej twg ua li cas rau nej, nej yuav khiav ob tug qhov ncauj hauv qe tas los txog ntawm koj? Kuv twb tso nej mus nrhiav mov los rau peb noj ne, ua li cas tseem tsis pom nqa mov los thiab? Hlob Tuam Thawj, wb twb luag tsis muaj txoj sia los txog ntawm koj no lawm os, wb ces twb yuav luag tuag lawm os. Yawg tub Hmoob Laus nyob nrad twb rho phom kev tua ib phom tab sis tsis raug wb xwb os. Txhob yog li ces ntshe wb twb khiav tsis ti koj no lawm os. Cas neb ob tug nyuag no ua hauj lwm txias dej ua luaj li. Kuv twb tso neb mus nrhiav rau peb noj peb haus, tseem ua li no thiab, peb yuav tau tus dab tsi los noj no? Ua li cas tus nyuag ntawd yuav mus heev ua luaj li? Hlob Tuam Thawj, yawg tub Hmoob Laus rho phom tua tij laug wb, es wb khiav los no ntawd, nws muaj ib tug ntxhais mas zoo nkauj tas tas li os. Kuv xav hais tias yog koj mus pom mas ntshe koj kawg nyiam li os yawg hlob. Puas muaj tiag li neb hais mas, txhob lam dag kuv li, dag ces kuv muab neb rau txim ntag. Hnub no neb twb mus nrhiav mov tsis tau los rau kuv noj, tam sim no kuv twb pib tshaib plab lawm lauj. Yawg hlob, yeej muaj tiag tiag li, wb yeej tsis tau dag koj li hos. Nws tus me ntxhais mas zoo nkauj dawb mos, ntxim hlub tshaj plaws li os. Yog muaj tiag npaum li nej hais koj, sim coj kuv mus saib tam sim no soj, puas yuav muaj tseeb li. Yawg hlob, tab sis yawg thaub laus ntawd nyaum nyaum li lawm. Yog peb mus, nws rov pom ces nws ho tsis rho phom kev rov tua peb xwb las. Ua li cas yuav mus ntshai tuag luaj li, tos tsis tau mov rau peb noj los ntshai tuag npaum li neb ne. Nrog kuv tus no lawm tsis ntshai no, mus tam sim no. Aw, ua li os yawg hlob. Yawg hlob, tus nyuag yawg thaub laus, wb hais nws muaj ib tug ntxhais thiab nws rho phom kev tua wb ib phom ces yog tus nyuag taug kev tuaj txog tod tiag. Ua li ntawd tus no puas yog tus neb hais rau kuv hais tias nws muaj ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj no mas? Aw, yog kawg mas yawg hlob Cuam Thawj, yawg thaub laus no ces yog yawg thaub laus muaj tus me ntxhais zoo nkauj wb hais rau koj ntawd ntag hos. Ces ua li no na, neb npaj na, nws tuaj txog no ces peb ntes kom tau nws kiag xwb ntag. Peb muab nws khoo lawm tom tsev mas peb thiaj li mus ti nws tus me ntxhais tod. Yog hais tias peb ua tsis tau li ntawd ces peb mus txog tom tsev xwb ntshe nws rov qab xuas phom kev tua peb zoo li nws tua neb tas los ntawd lawm. Ces peb kav tsij muab nws ntes, peb khoo nws mus txog tod mas peb thiaj li tau mus ntsib thiab pom nws tus me ntxhais. Ces neb kav tsij npaj ntag na. Aw, ua li ntawd yawg hlob. tsis txhob nteg, yog koj nteg ces koj caj dab tuag kiag xwb ntag. Neb yog leej twg? Ua li cas neb tseem muaj peev xwm ua li no rau kuv thiab? Tsis tim koj yuav nug nug hais tias peb yog leej twg li, koj tsis yeej txav taw kiag no. Yog koj txav taw ces koj caj dab kawg tus xwb ntag. Kav tsij nyob twj ywm ntshe yuav zoo nraug. Cov hluas, yog nej xav tau dab tsi tiag, ua li cas nej thiaj tos kev ua li no rau kuv? Tsis muaj laus, koj tsis nco qab wb ob tug no lawm los? Wb ob tug twb rawv ntaj rau koj caj dab no ces, txawm yog ob tug koj rho phom kev tua wb ntag los mas. Os, xav tias ntshe yog leej twg no, tseem yog ob tug nyuag neeg tua tshaib huab noj huab haus. Hnub neb los huab noj huab haus kuv rho phom kev rau neb ntawm ntag los? Yog nej xav tau dab tsi tiag tiag, ua li cas nej ho ua li no rau kuv? Tsis hais los sob. Thaub laus, koj yeej paub zoo lawm tias peb ua li no ces peb yeej xav tau dab tsi lawm xwb. Tsis tas koj yuav nug ntau ntau li koj yeej yuav paub xwb xwb ntag. Tus yawm txiv, koj xav paub qhov tseeb, mloog zoo kuv mam li qhia rau koj ne. Kuv tus ntawm no xav tau thiab xav pom koj tus me ntxhais heev li. Yog koj kam no, peb yuav tso koj zoo zoo, ho yog koj tsis kam no ces kawg peb yuav tau siv dag siv zog lawm xwb ntag lauj yawm txiv lauj. Seb koj puas yeem mus zoo zoo los seb koj yuav yeem siv dag siv zog koj mam li coj peb mus zoo zoo. Cov niag ntsej muag dev zoo li nej xwb, leej twg ho yuav cia tej ntxhais rau nej tham thiab nej yuav na? Ntshe nej npau suav lawm xwb os, niag ntsej muag dev huab noj huab haus zoo li nej xwb no. Yam, koj tus niag yawm txiv no, peb hais zoo koj tsis nyiam zoo yom. Nkawd, kav tsij khoo nws mus lawm tom tsev tam sim no, peb mus coj nws tus ntxhais kiag ntag sob. Ua li yawg loj. Ua, ua cas cov neeg ntawm koj yuav twb rawv riam rau koj caj pas xwb na? Yog ua li cas koj txiv? Koj niam, tsis paub li lawm os, xyov yog ua li cas cov neeg phem no cia li ua li no rau kuv li lawm. Es koj kav tsij coj wb tus me ntxhais khiav mus tam sim no, txhob pub cov neeg phem no ua li cas tau rau nws neb na. Zoo nkauj tiag tiag li, zoo nkauj tiag tiag li, thov qhuas, zoo tshaj plaws li. Tus niam tais, tsis tas neb yuav khiav li os, peb yeej tsis ua phem rau neb li. Tsuas yog neb tso neb tus me ntxhais nrog peb tham thiab hais lus xwb ces yeej tsis ua phem li cas rau nej li. Koj niam, tsis txhob mloog cov nyuag ntsej muag liam no hais kiag li na. Koj kav tsij coj wb tus me ntxhais khiav mus tam sim no kiag xwb li. Tsis txhob txhawj txog kuv, txawm hais tias yuav ciaj thiab tuag los cia tuag kuv xwb es neb cuav neb dim xwb koj niam. Koj kav tsij coj wb tus me ntxhais khiav mus tam sim no na. Koj txiv, me ntxhais wb yeej yuav tsis khiav mus li os. Ciaj los peb sawv daws ciaj no, tuag los peb sawv daws tuag no. Txawm nej yuav khiav mus rau qhov twg los yeej yuav caum kom tau, txhom kom tau los xwb, tsis tim yuav khiav kiag li no. Kav tsij nyob twj ywm ntshe yuav zoo nraug. Me tub Tshav Meej, yog koj los sav? Xav tias yog tias koj tsis los pab peb ces ntshe peb ib raug cov neeg phem no muab tua tag los. Paj Npom txiv, koj puas ua li cas thiab? Yog kuv kawg mas. Kuv tsis ua li cas thiab me tub. Zoo kawg uas koj los pab ncav peb os, yog koj pab tsis ncav peb ces xyov peb yuav zoo li cas li lawm me tub. Tsis txhob ntshai lawm, ua siab loj, kuv twb pab tau nej lawm, tsis txhob ntshai. Es yog ua li cas cov neeg phem no ho tuaj phem rau nej thiab lawv ho yog leej twg, lawv nyob rau qhov twg? Ua cas cov neeg no kuv tsis kheev pom lawv dua li? Tsis paub li os me tub, cov neeg no es yog ib co neeg huab noj huab haus, lawv nyuam qhuav tuaj huab noj huab haus tsis ntev no, kuv xuas phom muab lawv laij lawv khiav lawm ces lawv rov tuaj no ces lawv cia li tuaj ua phem no rau peb xwb. Tsis paub xyov lawv chaw nyob nyob rau qhov twg thiab cov neeg no los txawv txawv li tsis tau pom lawv dua li os. Os, yog li ntawd los tej zaum ntshe cov neeg no yog cov neeg tuag tshaib nyob tom tej tog kev tej thov noj thov haus xwb ntshe lawv thiaj los khub noj khub haus thiaj los ua phem rau nej xwb os. Tab sis tsis txhob ntshai, kuv twb los lawm, kuv mam li pab nej. Mus peb mus lawm hauv tsev, muaj dab tsi los peb mam li tham. Kuv twb mus tos tau tus xib hwb Yaj Thaiv no tuaj lawm thiab, yuav pab thim khawv koob ntawm Paj Vuag. Mus peb mus lawm hauv tsev os. Aw, ua li ntawd me tub. Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov los pab txhawb nqa kuv Yeeb Yam Peb Dim los ua ntu zus. Yog leej twg ho tsis tau los ua phooj ua ywg rau kuv los ho los nias caug ua phooj ywg pab txhawb nqa kuv thiab, txhawm kom kuv muaj lub dag lub zog ua rau peb saib txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov los pab txhawb nqa. Kuv thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev vam meej muaj nyiaj nplua nuj lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau.